883. Peb tuaj ua ke na. Mus rau pem yawg Txawj ho nqa ib co qos phab soo li ua. Zoo ib tsoom phooj ywg na, hnub no yog poj niam hnub, peb tuaj mus si. Yeej txhob txwm kuaj. Ua si nram dej, tuaj cais ntses. Mus saib lawv cais ntses zoo cas. Lawv cais zoo no ntag, cais ntses. Tej tus nrho qhuav qhawv no ntag. Zoo no ntag. Yuav luag qhuav. Saib poj niam hnub, hnub no peb tuaj coob tsawv thiab, lom zem tsawv thiab. Zaum no yuav mus saib lawv cov ntses seb tau npaum li cas. Thauj saib ntau, saib ntau yuav nyiaj os. Mus xauj ntses seb. Ntses twg os? Tuaj cais ntses tsis txaus tseem tuaj yuav nqaij tuaj txhiab noj thiab. Saib nqaij, tsw qab ntxiag xwb. Nqaij, no cuam nqaij thiab. Tseem tshuav npias thiab. Ntses nyob hauv no. Ntses nyob hauv no. Mus xauj npias tso. Peb keb npias nyob twg ne? Pom npias nyob no sav. Npias na, npias ntawm no na. Ib keb npias na. Tseem nqa lua thiab. Nqa lua ntawm no thiab. Ib pliag yuav noj su. Kuv yog tus haus npias loj tshaj na. Tej zaum tab tom noj su, haus mov noj. Neb tsis ntshai tsam neb lub maiv kub hnyiab cas neb sib ua luaj na. Ntshai tsis. Peb rov qab mus ua kom ib qho tau npaum ib qho no peb nqa mus noj hmo yom. Npias, ntses, no ntses kwv tij Hmoob. Ib hnub yuav pab tsawb coj mus noj thiab. Npias thiab. Koj ntsia na, tus no mas yog tus haus cawv loj tshaj plaws na. Tus tawg cawv loj ntawd tus no. Cov txhiab mem koj txhiab nws os. Twb yog kom nej niag Vwj niam los noj mov na ha. Vwj niam noj mov na. Niam tais, koj tuaj ua dab tsi? Ua rau sawv daws noj hos. Yog tsis noj tuaj dab tsi no? Lawv haus cawv. Lawv cov poj niam, lawv cov poj niam, lawv cov poj niam. Ho kiag cov poj niam ces kuv yog kuv yaum li no, pib txhob twm yaum kiag no. Kuv xav tias nrog lawv cov poj niam xwb. Lawv sawv daws, kuv ntsia ntsia nej, kuv txhob twm ntsia nej ntag los, txhob twm ntsia nej, kuv tsis tau paub nrog nej haus, kuv nrog cov poj niam haus. Cov no lawv cov hluas nkauj ub sav. Tus no yog lawv cov poj niam kiag xwb, tus ces tus poj niam. Lawv hluas nkauj xwb puas yog? Kaj hnub no yog poj niam hnub thiab tab sis mas tus zoo nkaus li tuaj si xwb. Yog tias tsis qaug cawv tsis tsoo thiab. Qaug cawv thiab tsoo tiag los yog. Tiag los lub Hmoob tsis muaj ib niam ntses daim tau li. Haus nej cov ntawm nej xwb, cov peb tsis muaj lawm. Qhov loj li os. Lub Hmoob qhov loj dhau ntag. Qhov loj thiab nws mas hnab. Hnab kawg mas. Ib leeg ncaj si xwb, daig tsum. Mas txhob cem mas txhob ntaus mas ncaws na. Lub vij tsam, lub ntawd mas vij tsam mas tsis tau dua. Vij tsam tsis dim kiag vij tsam. Vij tsam mas tsis dim tiag. Vij tsam mas ncaj mas tsis dim kiag vij tsam. Plog xuas, pob nyiam dej me no tej teeb tiag. Haus tej los ze no yuav cas qaug na yog. Yog hnub no hnub yog poj niam hnub mas. Ua li, yog cia li mas peb nrog mus haus ntag. Yog koj tsis nrog ua cas rau sib yuav tiag yom. Haus kiag khub niam txiv no mas sib hlub them na. Peb lub zos no yog khub no thiaj sib hlub dua xwb ntag na. Txhob xav xav ntau ntau mas, pheej xav ntau los haus. Ib teg yus tom ib teg thiab me koj niam, los laus koj yus xuas ib teg mis thiab. Nej cov qos muag tawm tas, nej ntsia tsis tau. Tuav no, tuav no rau tsib yam zoo zoo. Cas chim luaj ne, txhob chim ne. Sib hlub tiag tiag, toj siab no. Tseg lwm tus ko tab sis kuv twb kov kov xeej lawm las. Kuv ces pob qaib tawm tawm tawm, pob qaib rov qab nkaum, nkaum rov qab tawm li. Lawv cov kev hlub lawv muab qheb tawm plaws rau ua qauv rau tib neeg ntiaj teb saib ntag. Ntsia ntsoov no lawm. Lawv kom sib hlub nyob no thiaj sib hlub no. Pauv, sib hlub kawg nkaus na, pauv haus no. Koj me koj niam, txhob sib sib ceg os. Tsis mus txog tsev mas sib ceg sib nrauj kiag. Pw tag kis mas txhob hu hu, cia pw pom kev mas hu. Mus txog tsev tsis muaj zaub npua tej thiab mas yog. Tsis yog, tab sis mas yog lawv nyiam nyiam cem xwb os. Neb puas noj mov na? Yog lawv quaj quaj rawv tej ib hmos mov tej lawv tsis cem ib zaug li. Niam khaws cov khawj vab niam, cov ib sab nyob ntawd thiab. Ib sab tus. Lawv mus da dej hauv no lawm na. Niag os npau pa ntxiaj xwb.